Mangc gaax wuov zuangx jienv biauv lai, kuv cuotv daaih maaih naamx mbaeqc hnangv nzueic gorx, camv gorx mangc gaax. O, maaih deix ndau maengx zungv gaatv deix mi'aqv, gaatv deix daaih, deix maengx deix mbaengc cingx mborqc lorqc, ninh mbuo gaatv daaih nyanc mi'aqv. Jaax zouv daaih nyanc kuv gau, ninh mbuo zuangx duqv kuv gau naaiv gengh laengz zingh lorqc, ninh mbuo haih zuangx duqv yauc gau. Maaih oix haaix nyungc yaac zuangx duqv maaih camv gau naaiv mbuo. Mangc gaax naaiv, benx heuc sa'naux guaa naaiv fai haaix nyungc ga'naaiv. Naaiv zungv mv gaengh duqv nyanc jiex saah yie. Gaax nzueic gorx mangc gaax. Ziangh daaih lungh naaiv mangc gaax, yie naaiv ga'ndiev mangc nzueic gorx mangc gaax. O, naaiv gengh haih zuangx duqv yauc gauh nzueic gorx mangc gaax. Mangc gaax maaih gamh ziex wuov. Naaiv heuc nyei gamh ziex naaiv. Kuv gau lorqc. Gaam gau kuv gau. Zungv biouv-ndom ninh gorngv ih hnyangx mv buatc ziangh aqv nor. Biouv-ndom nor naaiv. Daaih heuc ndortv njiec mbui daaih nor heuc biouv-ndom. Wuov loz-hnoi cenv yietv ceiv ninh ndortv njiec mbongx daaih liuz nor, za'gengh heuc biouv-ndom nor. Haaix nyungc yaac nqa'haav mbaeqv, ndau wuov hun jangv daaih, ndau wuov haaix nyungc zuangx duqv yauc gau laengz zingh. Buoz-jauv ziangh camv nyei, mv zungv gamh zaiv yaac mv ziangh nor. Mbuo nyanc janx-biauv-lai nor, mbuox oc, lorz ninh mbuo, lorz naaiv Fuqv Hei Zeiv Muic oc. Naaiv yiem Merced, Leiz Fuqv Hei nyei biauv-nqaang. Naaiv zuangx jienv camv nyei. Diex hnoi dauh jiem zuqc nyanc naaiv daaih mbuox ninh mbuo oc. Zungh naaiv maiv daenv biouv mv baac lorqc zungh. Deix i zungh naaiv nzueic gau lorqc, zoux haih zuangx duqv nzueic gau naaiv. Mbuo heuc ndo ndongh biangh wuov dongh naaiv, zuangx duqv nzueic gau ninh mbuo. Dauh nyanc qiemx zuqc nyanc daaih lorz ninh mbuo geh. Njimv biouv yaac maaih naaiv. Njimv biouv yaac zuangx jienv cuotv. Ndo wuov biangh nzengc aqv, cuotv biouv aqv, cuotv biangh aqv. Heuc nyei gamh ziex laaic naaiv yie la'kuqv mi'aqv nyei. Gamh ziex siqv aqv. Mangc gaax naaiv, ninh mbuo heuc cherry wuov. Naaiv mv zungh naaiv yiem wuov maengx bung ganh buonc janx nyei. O, cuotv duqv nzueic gau mangc gaax. Zuangx i zungh oc mangc gaax. Cuotv duqv nzueic gau buo zungh oc. Nzueic gau lorqc. Nyei ga'naaiv njimv naaiv zuangx daaih nyanc biouv. Biouv yietc norm naaic biei biaa ndorn juqv ndorn nyaanh. Zuangx duqv yauc nyei oc. Naaiv taux diex hnoi nor ninh mbuo zuangx duqv daaih maaic nyei. Mangc gaax zungv, ninh mangc gaax hiaangx gau zungv, ninh mbuo gomv jienv yauc nyei lorqc. O, norqc jiex fun nyei ni, norqc jiex ni, norqc jiex fun nyei ga'naaiv. O, jangx ga'laaic gorngv yie haiz nor naaiv, deix norm hnangv jienv nyei yiem jienv ndau gu'nyuoz mangc zungv mv zieqv wuov. Deix nor yiem ndau, ni deix maaih nor yiem naaiv naaiv. Deix nor yiem maengx, ga'naaiv ni, deix nor yiem naaic, deix nor yiem naaiv. Nor mv buatc mi'aqv. Onx daaih ni, yiem naaiv daaih ni. O, maengx ziangh guanh nyei maengx bung maaih wuov. Maaih bung ziangh guanh nyei maengx wuov. Ziex ga'nzongv nyei ni. Norqc jiex fun lorqc naaiv. Daaih qiemx zuqc nyanc naaiv daaih lorz oc. Ninh mbuo yungz jienv nyei dingh nor daaih zorqv daaih maaic bun meih mbuo. Ninh mbuo maaic lorqc nor mv baac zungv naaiv ndiangx-normh ndaang, ndaang gauh naaiv. Hnomv ndaang gauh gaeqv daaih kuv gauh lorqc, caux lai zouv daaih, caux orv zouv daaih kuv gauh. Mangc gaax naaiv, hiaangx gauh, normh camv gauh. Qiemx zuqc lorz daaih mbuox ninh mbuo oc, ninh mbuo gaeqv bun oc. Naaiv camv gauh mangc gaax. Laengz zingh oc, laengz zingh mbuo gan jienv daaih mangc, laengz zingh camv. Hi boy aac. Hi boy aac. Haaix nie? Mangc ga'naaiv oc. I dauh twin boy naaiv. Ndorpc mbuo geh, ndorpc mbuo geh. Be careful, don't fall, okay? Ninh mbuo twin boy i dauh. Nzueic gau, ziangh duqv nzueic gau gaax. Ga'sie. Naaiv, oi, dorn aac, naaiv, naaiv, haih.